Rangchakni takhuk tei bukhuk chong, Nokbar News mangpilini bwkhaktwi tinini je Khumulwngni je mega je oro je lukuthum panda wngnani thangwi tongo, tei swrapchani bisingono chengjak sinai ha bubagra phaimani logi logino o tinini o pandano chengsajaknai. Hwnkhe belai kheno tini lukurok joto hasteni joto lukurokno phainai oro chak laiglak o Senti Gate o. Hwnkhe chwng tini mankha bwskango mangpilini bisingtwi 12 Takarjolani MLA chini khachuksa chini sir Biswajit Koloi bai chwng koklamni bisingtwi sanai tinini o pandano rwksawi bini message tam tongnai. Abo se, hwnkhe sir puilano khulumkha. No, norok chwng bai baksa tini oro tongphaima bagwi. Tei hasteni lukurok norok tinini je o mass gathering ni je joto kisu phunuk tongma bagwi nono hambai yapharo. Tini actually chwng oro Khumulwngo kainwi district no twiwi chini mass gathering. Chini mass gathering ni message obono tongo, hasteni lukurok chwng tini bo thansa tongo. Chini thansa no kebo swbai manya, jeswk rang rithung, jeswk problem phunuk thung, no nukkhna. Thangnai 2023 ni simin Tipra Mothani MLA rokno painai, Tipra Mothani montri rokno painai, Tipra Motharokni MDC, EM rokno painai hwnmani khwnama balok sukha. Tabsa jora chesta khai tong. But tabsa jora chini thansa tongmani bagwi kunu MLA, kunu MDC, kunu minister borok khorsa bo tlang maya. Omono proman phunugo je Bubagrani netritwe, Bubagrani je khorang, Bubagrani je hamjakmani Tiprasarokno, obono proman phunugo, Tiprasarok sompurno Bubagrani loge tongo, chwng Bubagra bai tongo, obono srai srai, aboni bagwino tini chini o Khumulwng, o Senti Gate ground o chwng oitihasik gathering, mass gathering chwng khai phunuknai matro duita chini constituency hai se. Baksa baksa khe oro sara Tripura ni road show khailaio, sara Tripura ni gathering khaio, chini kaisa constituency gathering branch bango hai se. Ang bai no sao, mo chwng gathering khai tongo 2026 ni ADC election bagwi ya, 2028 o chwng assembly o dokhol khainani bagwi se tini chwng oro gathering khaio hai se srai srai. Tei kaisa kok sir, kwcharma jora belai kheno nangkukmani kok, obo social media o je joto lukurokno je awaimung wng tongmani ba, tabuk montri Animesh Debbarma kwbangma tabuk bini logi o MDC, MLA rokno logi o twlangwi BJP ni hapango bana romnani hwnwi je kok sai tongmani, o aboni reaction le tam tongnai nini? Ang toni abo rumors, chini party o kunu kok kwrwi amtwi, ar ang nije personally kok sajak amtwi kunu kok kwrwi, abo huda BJP ni kaisa sorojontro ebong bono kaisa hoirani ekta borokno bibranto khainani ekta borok sarogwi tongo. Ang taising sajak. Borok chesta khaiphano manya Tipra Motha chini Bubagra netritwe kunu MLA, kunu MDC, kunu EM, kunu montri kebo BJP o thangya hai se. Tipra Motha wng tongnai, chwng biswas khaio, drio biswas khaio, chini MLA montri rok kunu amtwi wngnani kok ya hai se. Ebong obo bastob, Bubagra logi Tiprasa tongo, Bubagra no asol main, bui je thanai thangtong thangtong abo dem care hai se. But Bubagra tongsa jora tei Tiprasa Bubagra logi tongnai bo srai srai. Je bwswkani tai talsa se tongso Chongmari, TTAADC hapang, je Tipra Motha je khai tongmani, Bubagrani bwkhaktwi, o Tipra Mothani bwkhaktwi le bahai mane kwplai jang no nini uansukmung tamo tong? Actually, omo to srai srai no, 2026 o to chwng srai srai clean sweep rwnai no. No nukkhna, miya salsa swkangni je statement, chini mananiyo montri okoni statement. Age je borok rok chono hwno Tipra Mothano ongkhorwi thani. Age je borok rok Tipra Motha bai chwng alliance kwrwi, Tipra Motha rok beriye jao, ha, hwnwi sanai rok, dui din swkang o horo kaino statement ma rikha, "Amra alliance partner ke niyei ADC dokhol korbo, ADC 28 samani ma sakha na bole." Amo tam bai khe sakha. Ai khe Tipra Motha chini TTAADC o hapango chwng alliance kwrwi sanai. Ha? Mananiya mukhyamantri tini tam bai khe bini 90 degree angle change thangkha. Amra bolte eda ami alliance partner ke niye amra boli ma sakha na bole. Tamo uansuk di norok, borokni bwswk capacity tong, ebong borok bwswk tei borokni phan tong, oro sijak thangkha hai se. Ba statement 90 degree pura angle change wng thangkha. Kaje chwng sai norok buchina nango, lukurok buchina nango, actually BJP ni kuno oro okat kwrwi je national, should not only BJP, national party ni kuno okat kwrwi tini Tipra Motha no karwi oro kebo 2026 o 28, 28 durer kok, 28 00 bade kuno kwrwi hai se. Ar Tipra Motha 2000, ang saka 2028 bai chwng tini campaign khaya, 2026 bai chwng campaign khaya, 2026 chwng haino painai, 2028 o chwng assembly dokhol khainai, ebe assembly o chini Bubagrano, bahai khe chwng Tipra Mothano, bahai khe Tiprasano chwng mukhyamantri swnamnai 100%. 100%. 100% hai se. Hwnkhe tinini je o mega lukuthum panda o je Khumulwngni je Senti Gate ni je phainai lukurokno nini kwcharmung tom tongnai paithak. Tini chini o mega mass gathering. Obo Tripura rajyo o kaisa significant wngnani wngthung je West and Sipahijola. Mo actually chini Tiprasarokni heart of the cities. Chwng oro chini Tiprasano hamjaknai theke suru khaiwi, chini Tipra Mothani theke suru khaiwi, joto hai se andolon o West Sipaijala Khowai oro no hai chini kintu chini andolon joto khe suru wngnai. Obo example no nangthung, sara Tripura ni borok rok bwkha bachana nangthung, sara Tripura ni borok no chwng bono sana muchungo, Bubagra ni loge tongdi, Bubagra bai bwkha tongnai chwng Bubagra no phan rwnai, ebong chini survival ni bagwi, ebong chini permanent solution ni bagwi chwng agami dino chwng teibo kotor movement ma khainai, teibo kolok movement ma khainai. Tini paithak amtwi ya. Basa basa bwkha bara wngjagwi 125 amendment bill maliya hinwi tini Tipra Motha yakarwi khoroksa khoroknwi thangkha, nukhang. Basa basa Roman script maliya hinwi tini ongkhorwi thangkha hai se. But chwng still now we are not compromise hai se. Chwng tini fight khaio, agami dino fight khainai chwng jephuru jatwi chwng Roman script maya jatwi chwng fight khainai hai se. Chwng oro 125 amendment bill chwng tubui chwng oro odik khomota tuya jatwi chwng taro yakarya hai se. Chwng oro chini political right ma nangnai. Chini land right chwng ma nangnai hai se. Maya jatwi chwng oro andolon khai tongnai, chwng yakarya, chwng tabuk compromise khaiya. Jara compromise khai thanai no ang mono sana muchungo. Jara tini o kok sawi Bubagra no hamya se ongkhar thana mono sana muchungo ang. Bwkha tei lokna nango chwng. Rajnoitik chwng jephano khaimano abo kunu matter ya. But bwkha lokna nango nwng, bwkha logwi chwng aswk din andolon khai phaikha, CPM rokno chwng 36 bosor, 37 bosor jora ri phaikha chwng. Bubagra no chwng teisa jora nini tamo apoti tong? Aboni samung ta. Amo uansukgwino chwng tini o jaga tongo ebong chwng amoino andolon khai tongo ebong chwng obo maya jatwi chwng movement khai thanai. Bwkha bara bai samung puchukya ta? Bwkha bara kunu samung puchukya. Bwkha lokna nangnai chwng. Aw, tinini rangchakni jorao je sir bai 12 Takarjala ni je MLA khachuksa, bo bai koklam salai norokno share khai mankha. Aw, rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok o tinini o pandani bwkhak tei norok tamo message swinai hai khe ba comment swinai. Chwng phunugwi tongnai dal bidal mangpili tei public borokno bo chwng reaction nanai. Hwnkhe aswk jora twi wngswtwng tinini panda. Hambai. Aw, chwng tabuk hani hai manukha belai kheno khachuksa MDC 17 Golaghati ni chini sir Ganesh Debbarma. Bo bai no chwng koklamni bisingtwi chwng thanglainai. O koklam tinini mega je mass je gathering wngnani je thangwi tongmani, bobo hai lukurokni message tongnai, bobo hai kwcharmung tongnai. O kokno rwksawino chini tabuk 17 Golaghati ni MDC sir bai chwng koklamni bisingtwi chwng thanglainai. Sir, tinini je mega mass je gathering no twiwi norokni uansukmung bobo hai tong, kisa lukurokno kwcharmung rwdi. Hambai, chwng tini oro chwng doro sara Tripura ni program ya bo to Sipaijala district tai West district no rwksawi chwng tini oro mega mass gathering Tipra Mothani, chini obono tini no mass gathering bising chwng lukurokno obono kwcharnani muchungo je bwskango chongbari wngnai, nwng sabono vote rwnai, abo nwng uansugwi nwng vote ma rwthai kwlai. Tamoni bagwi hwnkhe sabo tabuk dophani bagwi, bo leader dophani bagwi kok sa, bo leader dophani bagwi tak samung tangwi tong, abo swrai swrai sijago. Oboni bagwino chwng tabuk je Bubagrani netite ekmatro Tipra Mothano tabuk o hani bagwi, o dophani bagwi samung khai tongnai. Tai kebo phano kok saya, chwng oro Tipra Mothani je chini Bubagra, hai khe joto leader rok chwng oro tabuk je BJP bai thansa wngwi government khlai tong phano, phiyaba Tipra Motha khe continue bini protest khaiwi bono je bini samung rokno romwi hamya sitra samung je khlai tongma rokno, hai khe bongni corruption no romwi ekmatro Tipra Mothani leader no sai tongo. Tai kebo phano sanai, er pore chini teibo nukjakha, uram uram chini Bubagra Delhi o thangwi kok salaiwi Tiprasani muktini bagwi, hai khe Tiprasano solution khlainani bagwi bo kok sai tongo. Abo bai simi paiya, norok nukha Bubagrani bisingtwi village committee chongbari no porjonto chwng khlai maya, abo bo chwng Supreme Court o case rwui kasuwi omo hai khe case rwmani bisingtwi tabuk je Supreme Court ni aro judge rok chwngno order rwma rok chwng nukha. Obo hai kheno tini ni to ekdom obo tamo hinwi sasana belai khe kotor khatung khaja o chini oro chwng taklaini election o kaham khe chwng kwplai wngnai abo chwng sai mano. Phiyaba tabuk bo ang o kokno sana muchung Tipra Mothano borok rokni thini Bubagrano borok rokni thini asamung tongo, uansukmung tongo, tai kebo phano Tiprasani bagwi sanai hai khe mwthangjaknai chini lama tikhlaimani tai kebo kwrwi ekmatro Bubagra simino. Bubagra simino mannai, oboni bagwino chwng sai mano, gonotontro je phaimani pore, rajtontro bai gonotontro phaimani pore, India bai chini Maharani Kanchan Prabhat Devi agreement wngmani pore, chwng obono sai mano chini Tiprasa rokni belai khe, belai khe abo tamni sasanai, chaya hai khe thokokjakmani hai khe jaga jaga o nini sujug subida rwjakmani chini manthaino bonchito khlaijakmani chwng nugwi tongkha. Aboni bagwino ekmatro upai tabukni Tipra Mothani je leader hai khe chwng se warriors tongnai rok, borokni bisingtwino chwng Tiprasa rokni permanent solution maya. Hai khe tei kunu rajniti rok Tripura hao nukya. Chwng nukha ble kwbangma borokni rajniti rok nukha ble borok ba sudu sakni hai khe borok to develop se nai bo. Nini o ha kwrwi hinkhai nwng borok develop khainai. Nini o ha se Nini nwng jodi yakarwi thangjak hwnkhe nwng business khainani hindi, jesa khainani phano hindi, boro tongwi se khainai. Boni bagwino chwng tabukni je generation ni, je tabukni je o generation ni chini bororok tabuk jotono aswk thokokjaknai le, tabuk jotono simani taisa siwi phaikha, aboni bagwino jesa phano khlai tongdi, Tipra Mothano tai kebo kasumya, Tipra Mothano phainai, Tipra Mothani bisingtwino chwng Tiprasarokno mwthang manai, obono chini last solution. Oboni bagwi bwskangni chongbari o tai kebono naharyawi ekmatro Tiprasani bagwi sabo samung khai tong, Tiprasani bagwi kubui samung khainai ekmatro tabuk Tipra Motha hai khe chini bubagrani bisingtwi khlaijak tongo. Aboni bagwino chwng tai kebo phano bwkhao kono confuse khlaiwi, srai srai khlaiwi chwng Tipra Mothano vote marnai, Tipra Mothano kwplai ma khainai, obono chini ekmatro upai. Obo paimani pura ADC dokhol khainani hwnwi je Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha srai srai nokni bwskang sai tongma porjonto, abono porjonto nwng bisas khai maya, uansugwi maya hwnkhe obo hai kwpal hamya tai mungsa kwrwi. Oboni bagwino ang koinai, tini no mass gathering ni bisingtwi sara Tripura ni joto borok rokno chwng awareness khainai, o tabuk Tipra Mothani je phan aswk tongo, oboni bagwino tini ni o mass gathering bisingtwi chwng sompurno porichoi rwi mannai hwnwi ang kha khaio. Paithak sabuk to kwbangma Tiprasarok hasteo je tongbaio, kwbangma dal bidal tak pointono Tiprasa mwthangjaknai, hai khe bo thansa wngkha hwnkhe chini jagarok manai hwnwi tak pointono siniya. Kwbangmano mane tongkho. Kwtalni bagwi o bubagrani logi phaikha hwnkhe chini ha manai, hai khe bo Tiprasarok mwthangjaknai, Tiprasarok yoknai hwnwi je khorang tisai tongmani jagao borokni khunju khe kanya da wng, mane sogwiya da wng, borok khe tamni uansukna rwngya da wng, tamni bagwi kubun bodolo obo hai khe thanani nang. Aw, belai khe nangkukmani ni proshno obo. Tamni bagwi hwnkhe Tipra Motha o tongwi Tiprasa no hamnai, abo Tripura hani borok kebo siyaya. Phiyaba sak hamnani haya khe nijini bektito nukhung charwnani abono uansugwino ekmatro phatarni phainai, Bangladesh ni phainai bokni tokla sikari wngwi samung khai tongnai rokno abo kunu dino chwng tubui maya, oborok phainai jat bo wngya. Oboni bagwi borok je somoyo nini nokni bwsa bwtwi hai khe takhuk bukhuk je somoyo omo hai khe bipot kwlaijagana, abo hai wngya sa paino borok kha siya. O kha siya rokno nwng tabuk bokni manjakma kwrwi borok siya. Oboni bagwi borok buini dophani borokno logi rwui obo hai kheno tongo, borok obo hai kheno par wngnai. Phiyaba je somoi nogo kwlainai, aphuru khe borok tai achugwi nogo chirikhogwi kap phano abo kebo khwnanai tongglak. Phiyaba Tipra Mothani bororok to obo hai khe tongya, chwng chini dophani bagwi jesa phano khlai tongnai. Chwng to bubagrani netrite chwng kunu problem, walai suklai kwrwi khlaiwi chwng jotono tabuk je mansak abolainani bagwi chwng Tipra Mothani joto kormirok abolai tongo. Taibo chwng oro nukha, chini bishes khai chini Tipra Mothani program hwnkhe chini bwrwirok buma bodolrok chwng abogwi phaimani nugo. Tamni bagwi hwnkhe chini bwrwirok jodi andolon khlai hwnkhe kunu dopha, kunu jat abo success wngya kwrwi. Aboni bagwi Tripura hani joto Tiprasarok, hai khe Tiprajwkrok borok tabuk bishes khlaina bubagrani logi o abogwi tongmani chwng nugo. Omo hai kheno chwng salsa salsa tabuk kha baina kok kwrwi, karon Tipra Motha phaimani only 5 year. 5 year ni bisingo se chwng tabuk aswk jora khlai mankha hwnkhe, aswk jora dophani bagwi kok sai mankha, aswk jora Delhi ni khunju karwi mankha hwnkhe, chwng obono success khlai mannai hwnwi ani poito tongna, chwng Tipra Motha o no jotono phainani bagwi, hai khe jotono samung khai tongo hwnwi ang poito khaina tini no bisingtwi o kokno sao. Belai khe nangkukmani kok sir, tini ni rangchakni takhuk tai bukhuk chwng chini sir Sotro Golaghati ni MDC bo khoroksa belai kheno jit nangjak. Bini tongtwi chatwi hai khe bo thuthutwi phano boni chinta bubagra sara o Tiprasarok mwthangjakya. Kubui kok. Hwnkhe tabuk pointono siniya. Tabuk pointono siniya o bororok. Tamni bagwi wngkhana? Abo tabuk swngmung. Hwnkhe chwng public borokno bo reaction nanai. Tamni bagwi o kokno twiwi. Hwnkhe sir belai belai kheno hambai jora rwmani bagwi. Hambai. Khana hwnkhe tabuk yango.